Dan peksalnak bung 25. Thuṭhimnak ah Israel mi pahnih cu thu an naih ruangah thurelnak hmun an thleng i thureltu pawl in an thu an ṭhen tikah pakhat cu a mawh an ti ding i a dang pakhat cu a mawh lo an ti ding. A mawhtu pa cu misenpi hmai i vuak dingin an rel a si ahcun thuṭhentu in leilung ah a bawkter ding i amah cu vuak a si ding. Voi ziangzat vuak ding a si ti cu ziangtluk in a mawh ti parah lairel a si ding. Voi 40 tiang an vuak thei. Cu hnak tam cu an va thei lo. Cu hnak tam an vuak a si ahcun nan unau misenpi hmaiah mual nan photer tuk ding a si. Cawcang cu fang a cil lai ah a hmur nan ṭem lo pei. Unau thih tik i ṭuanvo. Unau pahnih hmunkhat ah an um i pakhat deuh cu fapa pakhat hmanh nei loin a thih ahcun a nupi cu an sungkhat sung ser lo a lengah pasal a nei thei lo ding. A pasal i unaupa cun a ṭhi ding a si. Cutiin an ṭhi aw i fapa a neih a si ahcun a thimi a upa i fapa ah siar a si ding. Cuticun a hnam a hlo lo ding. Sikhalsehla a unau in a ṭhi duh lo a si ahcun nunau nu cu khuasung upa hnenah a feh pei i, "I ruahpi hnik u, ka pasal i unaupa in a ṭuanvo a la duh lo. Israel mi lakah a unau i hmin cu a nungter tum lo a si," a ti pei. Cutikah khuasung upa pawl in cupa cu an ko pei i an sim pei. A ṭhi duh ṭhiamṭhiam lo a si ahcun a unau i nupi in khuasung upa pawl hmaiah cun cupa cu a pan ding i a kedam pakhat kha a laksak pei i a unau hrang i tefa neih a duh lotu cu hitiin tuah ding a si, a ti hnuah a hmaiah cil a phui pei. Israel mi lakah a innsang cu kedam lonmi pa i innsang tiah kawh a si ding. Mipa pahnih an sual aw i pakhat pa cu a nupi in a ra run i a dang pa i tilbor in a dirhsak a si ahcun a kut cu tan ding a si. Zaangfak ding a si lo. Nan dip sungah cuailung a ritmi le a zaangmi tiah pahnih nei hlah u. Nan rawl tahnak rel tla a tum le a te tiin nei hlah u. Bawipa nan Pathian in a lo pek dingmi ram sungah reipi nungdam i nan umnak dingah a dikmi cuailung nei u la, a dikmi rawlrel nei u. Cu bangtuk i thil a tuah i mi bumtu cu Bawipa in a hua a si. Amalek mi pawl thah ding. Izipt ram in nan suah lai ah Amalek mi pawl in nan par i thil an tuahmi kha vung ruat hnik u. Pathian ṭihzahnak an nei lo ruangah nan tha a bang i nan colhnuam laifang ah nan dunglam in an lo dawi i midang a man thei lo pawl kha an lo thahsak thluh a si. Curuangah Bawipa nan Pathian in a lo pekmi ram nan thlen i ral do ding nan neih nawn lo tikah Amalek mi pawl cu nan that thluh pei. An miphun hmin khal khuahra van hnuai ah um nawn lo dingin nan cimit thluh pei. Himi cu hngilh hrimhrim hlah u.